Mon marè ngala' pas toju'â polè, tem-tem bi' ko'. Jhâ' ghâng-bhughâng, ko' makè ghântheng ta' bhughâng. Mon kakè pola ghâbây mas kabin. Nah, ta' kèra. Bâh, kaulâ mon ta' teppa' ka lobângnga ta' ètoro'aghi, Ka'. Bânnè pasang pèssè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir. Ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Mudzakkir, ajunan Kiai Sobari Sofyan, ajunan Kiai Abdurrahman Rifai, ajunan Kiai Nawawi Tamrin, ajunan Kiai Nasrullah, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna dân kaulâ ta' onèng dâ' sadhâjâ sè hadir. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, pemangku dhisa Mangghâ'ân beserta seluruh jajaran èpon, baik di tingkat caleg atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Muntasun sakeluarga, sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara 1000 arè dari almarhum Kholil. Jhâ' kowa', èrè kèng ko' èpamatèyaghi dinna', lho. Yâ, enjâ' mon masalah kèng nyamana padâ lo' apa-apa, sè pas bhutona pas èberri' engko' è bâbâna. Berarti almarhum nèka. Sapa sè bhender nèka? Allah. Enjâ' sè matè nyagu sè asurbanan, dè. Arè ghi' jhulu' rè, yu. Mala pa' seddheng jhâ' abinèya polè ghi'. Cè' hahu mon ghellem, ayo, mala. Mengenang 1000 hari almarhum Kholil Yasin. Kholil bin Sakiman. Nèka pakadâ'. Tèghâr ghâllu, Pak. Nèka pakadâ' ka ghâllu. Pajhât jhâu la ghulâ. Jhâ' tèmbhâng ka' kanto, sampèyan ka' kanto. Iyâ, jhâ' rèng nè'-kènè' bhâi cè' modina, èlang sapidatona. Cek. Pai-keppai lopot, Ka'. Sana, sana laku. Oke, sakalangkong. Èdu'aaghi la dhârâ binè duwâ', men. Dhârâ binèya polè. Amin, ya, kok. Hadir binèna, ya. Amin, kèng bâk nondhu' amin, ya, kok. Nakal kèya sampèyan, ya. Nondhu' tapè bâk, amin, ya, kok. Dhâri temmo binèna marèna, men. Ngetter. Ta' èberri' kèdhi' sampèyan, men. Tinggal jhâ' bukka', Ka'. Lè kènè' ghibâ molè. Sakalangkong, ghi. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat sè hadir, lakè' otabâ binè' muslimat, bân sadhâjâ adi'-adi' santri, santri nèka ghi. Alhamdulillah, saomorra engko' aghi jâlâ ghi. Bân sadhâjâ para bhâlâ, para tatangghâ, Ngèrèng awwali dhimèn mangkèn parpangghiyân kalabân sokkor, alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn èpatapangghi sareng Allah. Samoghâ'â bânnè coma apolong è mangghâ'ân bisaos, tapè mandhâr apolonga sampè' ka akhèrat. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Mandhâr bhâjjhrâ'â kabbhi. Bân mandhâr ta' nyèddhinga dâ' ka naraka. Apa-napa ma' parlo èdu'aaghi maso' sowarghâ bân ènyo'onnaghi salamet dhâri naraka? Duwâ' nèka bhârâng laèn. Maso' sowarghâ nèka laèn, maso' naraka nèka ta' padâ. Artèna, kaulâ bân ajunan kalabân anyo'on maso' sowarghâ saos nèka ta' cokop, kodhu anyo'on mandhâr jhâuwâ dhâri naraka. Dan kaulâ serrèng madâpa' satèyap pangajiyân, karna mon abahas sowarghâ, nèka rèng mangghâ'ân nè budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi nèka. Empèyan ahli ma'siyat, ahli dhusa, bânnya' salana, pagghun maso' sowarghâ. Kèng èporpor ghâllu è naraka. Iyâ, mon ahli ma'siyat. Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr ta' nyèddhinga naraka. Kaulâ bân sampèyan bânnè coma terro sowarghâ, tapè terro ta' nyèddhing dâ' ka narakana Allah. Amin, Allahumma. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban." Bânnè coma mènta hasanah è akhèrat. Bânnè coma mènta sowarghâ. Tapè jâgâ'âghi, ya Allah, mandhâr ta' nyèddhinga dâ' ka naraka makè sakejjhâ'â. Amin. Mandhâr song-langsunga maso' sowarghâna Allah. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'âghi Allah, mangkèn nèka acara 1000 arè. 1000 arè nèka haul yang ketiga berarti. Operator, ta' langkong ihu nyo'on korangè cèddhâ'âghi. Ma' lèbâk semmo jelas sowara ghulâ. Cek, cek. Tes, satu, dua. Tes, satu, kopi, dua. Cek. Nah, saè. Jelas, jelas, ghi. Mon ghi' korang jelas, arèbâ'â ko' mara, Bu. Pon, jelas. Operator, sakalangkong. Dhâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Ta' apa-apa, ghu-lagghu ma' lè rammè sowarghâ, ta' ènggi, Ka'? Mon nèka èghibâ maso' sowarghâ, ghu-lagghu ghulâ akaraoke-na sowarghâ. Butir mutiara kata. Alunan rayuan cinta. Cuma pentong ngarang gitu kok. Paburi ayat cuma pang èdangduti. Bagus, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sadhâjâ manossa ka'dinto bhâkal ngalamin sè anyama matè, hadirin. Sadhâjâ nèka. Manossa bânnè manossa, anyabâ otabâ ta' anyabâ, ka matè nèka pastè torassa. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè anyabâ. Makè ta' anyabâ, mon marè odi', matè. Bhungkana ghedhâng. Bhungkana pao. Anyabâ, ro? Ta' anyabâ. Kèng polana marè odi', hadirin. Semua yang ada namanya hidup pastè matè. Lha, ghulâ bân sampèyan nèka bânnè masalah matè sè èkasossa. Matè nèka ghulâ bân sampèyan ta' osa wet-ruwet, karna matè nèka ghulâ bân sampèyan ghellem matè ta' ghellem. Tako' matè bângal. Adâ' pèlèyan, hadirin, ka matè nèka. Mala mon ghulâ secara pribadi, mon èro ta' matè ta' ellem ghulâ. Apa èkalako bi' dhibi'ân? Orèng matè kabbhi. Ghulâ kadhibi' ka madâ jâ adâ' orèng, ka matè mora adâ' orèng. Iyâ, mon èberri'i bhâreng makè jhâ' ta' lo' apa-apa makè ta'. Soro molè kadâ' rè, kadâ' rè. Rambutan dâ' karèna rè. Yâ, pakè rè pèrèngnga. Allahumma sholli ala Muhammad. La, sè èkasossa ghulâ bân ajunan orèng Mangghâ'ân, nèka bânnè masalah matè. Tapè ma ba'dal maut, samarèna matè kaulâ bân ajunan bâ' dhâddhiyâ orèng calaka, otabâ bâ' dhâddhiyâ orèng bhâjjhrâ, hadirin. Ka'dinto sè dhâddhi permasalahan. Mon masalah matè nèka lo' bisa ghulâ bân sampèyan nyèmpang dhi matè nèka lo' bisa. Mangkana ghulâ bân ajunan, pèlèna nèka tadâ' laèn, kecuali ayap-siyap dâ' remma carana, samarèna matè, kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ, èpadhâddhi orèng salamet. Mangkana alhamdulillah, insyaallah mon ghi' anyama arèng Mangghâ'ân, insyaallah bi' Allah èpasalamet kabbhi budiyân. Amin. Mangkèn nèka kan malam tahun baru, ta' ghi? Èman ka'dimma nèka mangkèn akaraokean, bakar-bakar, apolong lakè' binè' bânnè mahromma. Tapè alhamdulillah, è Mangghâ'ân malem mangkèn, malam tahun baru yang biasanya digunakan kemaksiatan, digunakan bersolawat dan pengajian. Oh. Mandhâr bi' Allah sampèyan ghi' èpalanjhâng omor sè barokah. Amin. Mandhâr dâpa'a ka taon dâteng ka 2025. Amin. Bân kalabân barokana pangajiân mandhâr sè hadir tekka hajhât. Arè, kè'-lakè' sè ghi' ta' abinè rè, mandhâr bi' Allah ghi' èpadhuli tapangghi bân judhuna. Mon sè andi' binè jhâ' amin. Sè nè'-binè'èng sè ghi' ta' alakè, alakè engko' mayu, Lè'. Yello-yello iku. Terros, ponapa sè bisa adhâddhiyâghi manossa nèka salamet? Nèka bi' dân ghulâ mangkèn sè èpadâpa'a. Samoghâ bisa ngamallaghi sehingga kaulâ bân ajunan bisa dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ saamponna maso' dâ' ka alam sè alam ka'dinto ènyamaè alam kobhur. Alam kobhur, Ka', bânnè kobhurân. Mon kobhurân nèka è Mangghâ'ân bâdâ, ka sakobhurân ka sèghi. Ka sakobhurân. Ghulâ bân sampèyan nèka entara ka alam kobhur, bânnè kobhurân. Kobhurân nèka coma bâddhâna bhâdhân. Jasad nèka mon ta' èkobhurraghi, lotto' soalla, hadirin. Mangkana dhâbuna Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, inna lil insani thalathatu athlath." Manossa nèka èbâgi ghân lo'-tello'. Dijadikan tiga. Sè partama, thuluthun lillah, wa thuluthun fali nafsih, wa thuluthun liddud. Manossa nèka èbâgi tello'. Sè partama bhâkal èpabâli ka Allah. Ponapa sè abâli ka Allah? Errohna manossa èdhâbu' nyabâ, èpabâli dâ' ajunan Allah, èsabâ' è sèttong alam, nyamana alam barzakh. Amalla nèka sè bhâkal dhâddhi lan-jhâlân erroh ka'dinto salamet, erroh nèka bhâjjhrâ. Terros bhâdhânna èbâghi ka cacèng, èbâghi ka ola'. Mayyit nèka, hadirin, nèka bhâkal lotto'. Mangkana lambâ' bâdâ dhâbu dâri Mekkasân, "Saamponna tello arè, Roh amit, adhu Ghustè, nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Kan bâdâ lambâ' ghi? Roh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Paraddhinè sampèyan, Bu', kèng mon nyabâna tadâ', lakèna ta' kèra endâ'. Makè la mangkèn ngangghuy skincare, skincare apa la pasang kabbhi mon. Makè la mangkèn MS Glow nyamana apa? MS Glow, yâ. 2 juta. Krim pagi, krim siang, krim malam, bân lulurra ghenna' 2 juta. Lakèna ngupload status, "Istri glowing, suami gering," iku. 2 juta. Yâ kèng potè, ghi' ngadirep, lècèn apa? Lala' nègghâ' ngelosor. Oh, lècèn. Lècèn. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, Bu', polana lècèn. Tako' ghulâ pan nyèyom tabâlâccar ghi. La arè soro molaè kadâ' rè, Ka', arè. Molaè kadâ'. Ngantos berkat. Èterraghi berkat marèn parlo molaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Paghânthengngè, mon bhâdhân nèka nyabâna ampon èdhâbu', bhâdhân nè ghântheng raddhinna nga' napa adâ' artèna, bhender? Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Tereret, tereret. Anang sapa rè, Ka'? Setampan-tampannya laki-laki, secantik-cantiknya perempuan, kalau sudah mati, ta' kèra bâdâ paraddhuna, hadirin. Yâ nangès, Ka'. Sampèyan ketika sèdhâ nangès rè, pamatèna tho, ollè pèttong arè bârâs. Adhu, ghi' pamatèna. Bâdâ sapodhâ, yâ, Bu'? Jhâ' bâri' cabbhi rojhâk tello pèrèng. Perhatikan. Parlo ghulâ madâpa'. Nangèsè orèng matè nèka mon sampè' arèng-cerrèng, mon sampè' nyebbhit kalambhi, mon sampè' abhulunthèng, mon sampè' aghundhâ obu' nèka hokomma haram, Bu'. Nèka ca'èpon kètab nyamana liyahah, ta' ollè. Ta' ollè. Pas tèngghu Alex Aliyar maso' ka Bruma tèngghu ta' nèngkala. Bâdâ biyasana tèngghu alèntong, pas kacar-kacar. Biyasana mon ghulâ sè ra-noraè, mon bâdâ rèng lakè' matè pas binè abu-ghulubbu kacar-kacar, haram ta' abit sala kèya polè. Nèka è Durjân, mon è Mangghâ'ân kan bâlâmbâ. Nangès lakè jhâ' tèngghu car-kacaran la biyasa. Cè', ta' ollè, hadirin. Nangès, Bu', perhatikan. Nangès sambi abhulunthèng, sambi acar-kacar, aghulubuk nèka hokomma ta' ollè, ghi. Karna ka'dinto sampèyan nunju'aghi sikap ta' ridho dâ' ka takdirra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ta' ollè. Misal kèng nangès, sapa sè ta' nangès jhâ' rèngan kapatèyan, jhâ' rèngan ana' entar ka pondhuk, lakè mangkat ka Jhâbâ bhâi nangès, napa-napa polè matè, sè penting tangisannya harus wajar. Ghi. Jhâ' sampè' atèng bhulunthèng mon èpadâgâ ngoca', "Noro' ah, noro' ah, noro' adâ', masè noro' ah." Nyaghuntra ka Jakarta lakèna rowa. Jhân èkattèngè jhân ngoca' noro'. Ah, polana èkattèngè kala ngoca' noro' rowa, Ka'. Oddhi pahocol sakalè, kala noro' nè' noro' rowa. Pas dâ' emma' amarèn kakè. Apa yang menyebabkan kita itu selamat? Perhatikan. Bâdâ duwâ' hubungan kaulâ bân ajunan, sè duwâ' nèka mon èjâgâ, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, salamet è dhunnya, salamet è akhèrat. Amin. Yang pertama, hablum minan nas. Yang kedua, hablum minallah. Duwâ' hubungan ka'dinto jâgâ, hadirin. Pasèra sè ajâgâ duwâ' hubungan ka'dinto, kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal èpasalamet saamponna maso' dâ' ka alam barzakh, maso' dâ' ka alam kobhur, bhâkal dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Amin. Yang pertama, hablum minan nas, jagalah hubungan antar manusia, pabeccè' bân tatangghâ, pabhâghus bân tatangghâ, parokon bân tatangghâ. Sèra sè bisa bhâghus bân tatangghâ, rokon bân tatangghâ, beccè' bân tatangghâ, bahkan tatangghâ sampè' ngoca' jhâ' kaulâ bân ajunan orèng saè, maka orèng sè èsaksè'è bhâghus bi' tatangghâ ka'dinto èjhâmin salamet bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ghulâ man-ka'dimman madâpa' mangkènan nèka, polana mangkèn nèka para' pèlèyan. Jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan padâ bân taon 2019, akar-katokar marghâna coblosan. Jelas? Masalah kèng sampèyan ta' padâ bân pèlèyanna tatangghâ, dinah makè ta' padâ. Ta' osa atokar marghâna orèng sè lo' èkennal man-dimman kassa'. Ghi. 2019 nèka, bu, sara, Ka', 2019 dhi' bâring. Tatangghâ sè atokar bân tatangghâ ghârâ-ghârâ pèlèyan presiden nèka bânnya'. Bahkan bâdâ kasus lakè binè atellak ghârâ-ghârâ sè lakè bân sè binè ta' padâ pèlèyan. Sè lakè mèlè wo-wo-wo, sè binè mèlè wi-wi-wi. Jhâ' karo marghâna wo-wo-wo bân wi-wi-wi katokar dâgghâ atellak. Torè jhâ' bâli'i polè, jhâ' bâli'i polè. Ta' padâ pèlèyan, mangkèn calonna tello', ènggi. Ada Mas Anies, ada Mas Ganjar, ada Mas Prabowo. Sèra saos sè èkasokanè sampèyan sesuai kalabân ghuruna panjhennengngan. Torè noro' ghuruna panjhennengngan. Hah? Ghulâ bânnè kampanye rèya. Kèng sampèyan mèlèya sèra saos, sampèyan ta' osa abâ'-jhubâ'âghi sè laèn. Sanèka lho. Dhing sampèyan calonna alèm, ya, torè kèng dhing orèng torè jhâ' bâ'-jhubâ'âghi ma'lè atè nèka ta' kotor. Noro' ghuruna sampèyan bâng-sèbâng. Karna mungkin ghânèka pon dhugâ'ân laèn. Kèyaèna mungkin pèlèna ta' dhâ-padâ, ya, torè, ta' ponapa, hadirin. Sè pentèng jhâ' atokar bân tatangghâ ghârâ-ghârâ presidenan. Ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng salamet dhunnya bân akhèrat. Jelas? Jelas? Orèng nèka mon ca'èpon tatangghâ nèka bhâghus, Ka', maka bhâkal salamet. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon tatangghâ ka'dinto ampon anilai bhâghus, maka bi' Allah bhâkal ètolès bhâghus. Sehingga kaulâ bân ajunan bhâghus mongghu Allah, tergantung bhâghus mongghu manossa. Makè ghulâ bân sampèyan nèka ibâdâna ta' lè-molè dhâri masjid, bahkan ngajhi Qur'an ta' bu-ambu, bahkan pasana bân arè, kèng mon ca'na tatangghâ nèka orèng jhubâ', hadirin. Ka tatangghâ ta' èkoca' bhâghus, maka kaulâ bân ajunan ta' ètolès bhâghus sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Kanjeng Nabi sè anyata'aghi, "Hadza ma atsnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah." Mon bâdâ orèng matè, pas bi' tatangghâ èkoca' bhâghus, pastè maso' sowarghâ. "Wa hadza ma atsnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Mon bâdâ orèng matè, pas bi' tatangghâ èkoca' orèng jhubâ', tandhâ ka'dinto bhâkal calaka'an neng alam barzah, mandhâr salameddhâ. Kèng insyaallah, mon anyama arèng Mangghâ'ân nèko bhâghus kabbhi. Amin. Mon bânnè kèng bhâghus, ta' kèra pas dâgghâ hadir cè' bânnya'na rèya, Ka'. Bhender? Mon bânnè kèng sampèyan atèna bhâghus, ta' kèra bisa entar ka pangajiân dâgghâ rammè nga' nèka. Ghâjâ' sampèyan, molaè ghellâ', molaè marè Isya' sadhântè', malambhuk ka dinna' entar ka pangajiân, marèna maghrib dâgghâ ta' adhikkèran bi' sabâddhâ'â ghellâ'. Ènggi? Ènggi, èko, Ka'. Jhâ' mon bu-kembung jâ sè terro-terro ka pangajiân mangkèn, amolaè bâri' kalambhina la setrika jâ, Ka'. Ghellâ' èoddhiyaghi tello kalè saarè. Yâ, dhâng kacèr. Ta' mon tang kanca rè enjâ' sa biyasa, mon arèya, boh, ya Allah. Lipènna kapan tebbel, yâ la, lakèna akantha sè nyambit lo' akebbi'. Tako' ngallè bibirra. Lèbât dimma, Lè'? Yâ, yâ, yâ. Nèka, ghellâ' èoddhiyaghi tello kalè. Bâdâ kancana lèbât èkatowè, "Su, yâ' dânna' ghâllu, Su." Apa, Bu? Arè, Lè', tèngghuwaghi, Lè'. Lè', kalabbi lèbât sopir, Lè', dhi' bhâreng, Lè'. Bârnana cocok kapan dâteng pas ta' cocok. Coma jhâ' karè majâr bi' ko' bâguna kala', bi' ko' èghâbâlâ, Lè', ka tokang cè' èro jhâ' padâ settè' ka attas cè' blang-blang ta' padâ cocok. Kan bâbâri bân bâng semmo celleng, Lè', è attas ta' padâ anu. Pas nasi bi' ko' soro ka attas, ris ka attas, Lè', pas. Tapè kan rapi ongghu nè binè, ta' ènggi, Bu? Ta' mon rèya rang bâlarong padâ bâdâ. Mon rèya, Bu, titis mon rèya, Ka', titis. Jhâ' nèka mon akaca ghu karo dâ' iyâ, jhâ'. Rapi rèng binè'. Ongghuwân. Coba. Ghulâ kan ahli perjalanan, Ka'. Nolè, kalau ghulâ mon abhâjâng kan pastè abhâjâng è masjid kan, karena jhâlân, pangajiân pastè ambu è masjid. Serrèng ghulâ tapangghi, mon ghulâ ka masjid, pas bâdâ rèng lakè' binè' ambu abhâjâng è masjid, ngampong abhâjâng, padâ ajhâlân kassa'. Sè lakè' kalowar, sè binè' cekka' è dâlem. Bânnè ngajhi, bânnè selleng, mè' cè' abit canggul. Iyâ, dâ' iyâ. Kalowar dâri masjid, bânnè marè nyarè kaca sè rajâ'ân. Ngangghuy kacana masjid. Lo' jhukemmin. On. Kèng sambi kènga'è, makè sambi aghâjâ' sè bâdâ pa' kènga'è. Ghulâ bânnè entara aghâjâ', Bu. Kèng mon ta' èghâji, bi' empèyan èdina'aghi ghulâ. Mbah ghulâ pidato, "Ittaqullah." Empèyan dâ' iyâ. Arè bânnè hoso' ètompa' Absa'am, dè. Amimpè. Dhâddhi, jhâ' rèpot mangkèn apidato, rè, Ka'. Mon pas apidato ros-lorosan, molèna ghu ta' akomentar. Mangantok jhâ' onjhâng polè. Èngghi, kan? Aghâjâ' dâ' iyâ ta' kèra cocok kèya, yâ. Coba pan molèna ghu ta' pagghun akomentar. Oh, mènta ngonjhâng sokkor, bâ, mon ngajhi. Yâ la ta' kèra. Kèng sè ta' cocok, ongghâ oddhiyaghi mara. Tegghu' mik rè. Jhâ' bit-abit 5 mennit, bhâi. Mon ta' apotter yâ ma' bâ'du yâ. Nyèngko ghâmpang apidato, Bim, yâ. Kala èberri' korsè toju' bânnè kèng ghum ma' aghung jâ' mamolja. Arè mon ta' toju' dâ' iyâ rèya ngetter, yâ. Nyèngko ta' ngètèk apidato, jhâ' orèng nya'-bânnya' rèng nèngalè ka engko' kabbhi dâ' iyâ. Ngeddhi coba tegghu' mik rè, 5 mennit mon ta' nè. Diri. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Abâli ka adâ' polè. Ajâ mon ta' dhuli kala', mik makè sampè' sobbhu ta' kèra toron, jâ. Pan ambu. Pon, sapora, sapora, Bu, sapora. Enten, dhâggi' bi' empèyan paè pentong bân sandal. Pon. Nomer sèttong, napa ghi' buru, Bu? Hablum minan nas, pabeccè' hubungan dâ'. Anapa ma' manossa ngadâ', hadirin bi' ghulâ sè èpadâpa'? Kenapa kok hubungan dengan manusia dulu saya sampaikan? Perhatikan. Haqqul adami ala sabilil musamahah, wa haqqullahi ala sabilil musahah. Ternyata sè berrâ' ka'dinto mon bâdâ sangkut paut kasala'an dâ' ka manossa, hadirin. Berrâ'ân bân ka Pangèran, Ka', sapora. Dan ghulâ ngabâlâ sanèka bânnè onto' èghâbây thèng-ènthèngan, èghâbây pang-ghâmpangan. Pas ka Allah korang ajhâr, bânnè. Kèng urusan kalabân tatangghâ, urusan kalabân manossa, ka'dinto jhâu lebbi berrâ' ètèmbhâng kaulâ bân ajunan andi' kasala'an dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Jelas? Dhâddhi lo' padâ. Lebbi terkait masalah sè berkaitan kalabân arta kalabân dhunnya, hadirin. Mangkana, mon bâdâ orèng sèdhâ, ketika mayyit nèka sèdhâ, ca'èpon ulama, Èpakon bahas kaadâ', tako' bâdâ sangkut paut otang kalabân tatangghâ, hadirin. Karna setiap muslim, setiap orèng matè, mu'allaqun bidainihi, ka'dinto èghântongaghi kalabân otangnga. Makè amalla bhâghus ka Allah, makè ibâdâna beccè', kèng mon andi' otang ka tatangghâ, otangnga ghi' ta' èbâjâr, hadirin, maka ka amal bhâghus nèka ta' kèra bisa narèma. Mangkana lambâ', ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ta' kasokan asolattaghi sahabat. Ketika bâdâ sahabat sèdhâ, ternyata sahabat sè sèdhâ andi' otang, otangnga ta' èbâjâr. Sampè' kapan abit sahabat ka'dinto otangnga ètangghung sareng sahabat laèn, nyamana Abi Qatadah. Mangkana otang nèka pakaadâ'. Jelas? Artèna èro pakaadâ', kopala kèng ghi' ta' andi', dinah jhâ' bâjâr, kèng mon bâdâ orèng matè, otangnga tangghung ghâllu. Dhâddhi, kanto mon bâdâ orèng matè, maka mayyit sebelum berangkat, tangghung bi' ana'. Hadirin, bapa' dân ghulâ ampon adhingghâl dhunnya, maka molaè sa'at mangkèn, otangnga bapa' ètangghung bi' dân ghulâ. Dhâddhi, ghulâ mangkèn sè andi' otang, bapa' ta' andi' otang, sanèka. Mon ta' bisa madâpa' dhibi', abâkkèlan ka kèyaè, ma'lè kèyaè sè madâpa'. Mangkèn almarhum nèka ampon sèdhâ, otangnga ètangghung bi' pottrana. Dhâddhi tako' panjhennengngan naghiyâ, taghi ka pottrana. Almarhum mayyit mangkèn nèka ta' andi' otang, sè andi' otang pottrana, karna otangnga ètangghung bi' pottrana sanèka. Jelas? Mon ta' andi' ana', makè la bi' tarètan padâ tangghung. Ana' ta' andi', tarètan ta' andi', kalowarga ta' andi'. Marè, marè, berkat marè. Wah, tolè kabbhi jhâ' la karo berkat lè. Èlangghâ èberri' berkat mangkèn. Sè ampo ta' mèlo berkat, sè acaramah dâ' iyâ rèya, Bu. Bahkan berkat kan èpaloros ka sè toju' jhu dâ' iyâ. Ghulâ kan bâdâ è kanto. Enjâ' lo' pa-apa. Nyagu kèng ngarep berkat dâggi'. Acaramah nèka Kanjeng Nabi lambâ' madâpa' Islam mon ka' kemman ta' ollè ponapa, ghi' penthong ghi' nengngan. Ta' rèng mangkèn nèka pan ta' ollè berkat, pas ghi' ango'-ngo'a. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-ka'emman, mon pas bâdâ rèng acaramah sè èarep berkat dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana ngonjhâng penceramah ta' èberri' berkat. Haduh, haduh. Mènta berkat rajâ bhâi, pèthèk sambi ghu'-ghângghu'. Wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' ghândhi' maghi polè kaloppaè. Itu panè berkat. Hah? Berkat. Lo' tomanè terkem rèng ghântheng lagi. Dhâddhi, ta' langkong, mon bâdâ orèng sèdhâ otang pamarè kaadâ', hadirin. Mon ta' bisa èpamarè, sèrènaghi ghâllu. Dhâddhi, dâri sè matè, obâ otang nèka ka sè odi'. Dhâddhi, kodhu bâdâ kafil, kodhu bâdâ sè nangghung. Tangghung bi' ana'na, tangghung bi' tarètanna. Mon pas ko'ong ta' andi' tarètan, ta' andi' ana', makè tatangghâ sè nangghung padâ. Buktèna, Abi Qatadah toman nangghungaghi sahabat sè adhingghâl omor, bân ka'dinto ètorot sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Artèna, essa meskipun sè nangghung ka'dinto bânnè kalowargana. Jelas? Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè, ana' ta' andi', kalowarga tadâ', maka maghi bi' tatangghâ sanèka, "Eh, la mangkat mayyit jâ. Kabâlâ otangnga, si Dulla sè nangghung, wa. Bâlâ. Ko' sè nangghung. Mangkat, mangkat, ta' andi' otang sè matè jâ. Ko' sè nangghung." Mayyit èbhendhem, bânnya' tamoy, iyâ, si Dulla. Andi' 2 juta, Ka' Towan. Andi' 4 juta, Ka' Towan. Andi' 5 juta, Ka' Towan. Nang-tennang, si Dulla. Iyâ, lè' engko' sè nangghung. Kèng makè engko' sè nangghung, apa sè èbâjârraghi? Jhâ' engko' sè èkakan dâlâ ka malarat. Dinah ghâllu la kor la bâdâ sè nangghung maghi ta' èbâjâr. Sè pentèng sè matè ta' andi' otang. Dâ' iyâ. Dhu apa? Wis. Mangkana sampè' sanèka, hadirin. Terros-terros, ghi. Perhatikan. Sampè' bâdâ kalakowan aghâr. Kalakowan aghâr nèka kan kabbhi dâtengnga dâri sètan. Aghâr nèka dâtengnga kabbhi dâri sètan. Kecuali bâdâ lèma' aghâr, lèma' aghâr nèka bânnè dâri sètan, tapè fa innaha min sunani Rasulillah. Aghâr nèka ca'èpon Imam Hatim Al-Asam, At-ta'anni minallah wal ajalatu minasyaiton. Aghâr nèka lakona sètan. Sementara kalakowan nang-tennang nèka dâtengnga dâri Allah. Illa fi khamsati mawadi', kecuali bâdâ lèma' aghâr, lèma' aghâr nèka fa innaha min sunani Rasulillah. Lèma' aghâr nèka bânnè lakona sètan, tapè termaso' lalampana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan èpakon aghâr è dâlem lèma' nèka. Bi' kaulâ mangkèn padâ, Pa', sè lèma' ghi. Yang pertama, tajhizul mayyiti idza mata. Arabât orèng matè, mon orèng matè nèka la jellas matè. Dhâddhi, mon jellas matè dhuli rabâdhi, jhâ' ghi' tè'-dântè'aghi sè langkong saè. Èdântè'aghi, ta' ponapa kor jhâ' sampè' mayyit nèka taghayyur, jhâ' sampè' mayyit nèka aobâ. Mon mayyit nèka sampè' aobâ, bisa èdântè'aghi hokomma haram, hadirin. Ana' ghi' bâdâ è pangkal pinang, rèng seppona sèdhâ, èdântè' ana'na, tello arè tello malem, mayyit dâtengngâ abâuwân, maka nèka haram karna hatkan li hurmatil mayyit, arosak kahormadhânna orèng matè. Jelas? Mangkana, ca'na ghellâ', bâdân nèka kala' èkoburraghi, polana mon ta' èkoburraghi abâu, Ka'. Abâu. Mangkana ca'èpon kitab fikih, lobângnga kobhurân nèka dâlemma tadâ' okoranna. Sè penting, mayyit èbhendhem ka dâlem, jhâ' sakèng ngalotthok, bâuna kalowar ta' èkèdhing, bi' hèwan ta' bisa èkoro', nèka ampon cokop dâlemma. Cuman sè samporna, qomatun wa basthoh, samanjhengngan bân sajhuluwân tanang, nèka okoran sè samporna. Tapè orèngnga kodhu mu'tadil, kodhu dheng-seddheng, jhâ' terlalu rènjhâng, jhâ' terlalu pandhâ'. Jhâ' ghellâ' bi' koto kompa pèyar kakè. Ngartè engko'? Arè, ta' bisa apa molaè kadâ' nèka kelompok hadirin nèka. Molaè kadâ' bâdâ biasa juga. Mon marè ngala' pas toju'â polè, tem-tem bi' ko'. Jhâ' ghâng-bhughâng, ko' makè ghântheng ta' bhughâng. Mon kakè pola kè mas kabin. Nah, ta' kèra. Bâh, kaulâ mon ta' teppa' ka lobângnga ta' ètoro'aghi, Ka'. Bânnè pasang pèssè. Jhâ' kal-akal ta' kèra lopot. Ta' tèghâ teppa' ka lobângnga kaulâ. Iyâ, lobâng essa' nèko. Apa? Sajhâm korang saparapat. Eh, sè ambuwâ sapa, Bu? Apa la lanjut, lanjut, lanjut? Ayo, pamarè, ya, ko' makè è roma, mon ta' tèghâ marè, ta' toron, bâgiyân. Pangajiân. Iyâ kan lèma' ghi' buru kan ghi' nèng ngettong sè bâdâ eppa' rè. Mayu, patotoka, mayu. Èpatotoka. Kaulâ pas ngakana marèna. Kaulâ ghi' ta' èberri' ngakan, yâ. Kèng, yâ èngghi ghellâ' kan èberri'na ngakan, jhâ' bhunten kaulâ, empon dhâggi'ân bhâi. Pas ca'na sasambutan. Karna kèyaè ghi' adhâ'âr, kok. Yâ, enjâ', polana lè kabâlâ marè adhâ'âr, ta' kok marè adhâ'âr. Kaulâ èberri' ngakan ghellâ', dhuli ètatèngè ghellâ' bân sambutan, kèng kaulâ tèghâl ngakan dhâggi'. Arapa? Lè samporna. Karna kaulâ ghellâ' sè èjhâbunè, hadirin, tempona ngakan ngompa' kaulâ pas èpanggil. Ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Fadil, Al-Mukarram, Al-Menna, Alkohol, kok. Kaulâ tempona ngakan, haram ta' èkaèl, bi' kaulâ langsung èsothok bân aèng, geluguk, geluguk, geluguk. Dhâddhi kaulâ ghi' buru pas langsung ètatèng, tèghâl kaulâ ngakan dhâggi'ân bhâi. Wah, ca'na sasambutan karna kèyaè ampon lastarè adhâ'âr saka'dinto. Enjâ' toko paè kaloppaè. Toko pa ta' èpakalowar polè. An, wis, kalakowan aghâr sè partama, Bânnè dâri sètan, tapè tamaso' lakona Kanjeng Nabi. Sè partama, tajhizul mayyiti idza mata. Mon bâdâ orèng matè, dhuli rabâdhi, dhuli pandi'i, dhuli bundu', dhuli bhâjângaghi, dhuli kobhurraghi. Hadirin, 2 bulan yang lalu, rèng seppo binè' dân ghulâ tinggal omor. Kebetulan dân ghulâ nèka tempona acarama è Sumenep. Karna rèng seppo dân ghulâ nèka sehat. Palèman dâri rumah sakit dâlem kabâdâ'ân hat-sehat. Akhirnya dân ghulâ berangkat ka pangajiân, dân ghulâ acarama ollè satengnga jam, pas èsosol. Rèng seppo dân ghulâ adâ' omor. Dân ghulâ samponna toron dâri panggung sambi ghubâr, dân ghulâ nelpon. Katarètan sè bâdâ è compo' ka sapopo, ta' osa dântè'aghi, rèng seppo ta' langkong soccèyaghi kaadâ', bundu'aghi kaadâ', mon orèng sè hadir dâpa' ka bitongan 40, bhâjângaghi kaadâ', dân ghulâ dhâggi' nyosul. Karna parjhâlânan dâri Sumenep dâ' ka Bhângkalan nèka 2 jam satengnga manabi normal. Sementara è Jhârngè' ghi' macet nèka diperkirakan 3 jam satengnga. Akhirnya dân ghulâ, ta' osa dântè'aghi, soccè'è ghâllu. Marè soccè'è, bundu'aghi rèng seppo. Marè nèka, mon sè hadir dâpa' ka bitongan 40 èpakon bhâjângaghi ghâllu. Dân ghulâ dâpa' nèka ampon la bersè lastarèpon. Tinggal adântè' makam, kobhurân lastarè, pas èkobhurraghi, hadirin. Apa-napa mè' saka'dinto? Karna setiap janazana orèng mukmin dâri kalowargana kaulâ bân ajunan, ka'dinto aslina aghâr sè èkobhurraghina. Mala sadhâjâna mayyit ka'dinto ca'èpon ulama nèka ngoca' kèng ghulâ bân ajunan ta' onèng, "Ajjiluni wa qaddimuni." Dhuliyân, jhâ' dântè'aghi. Dhuliyân, dhuli kobhurraghi, dhuli sabâ' ka kobhurân. Kèng ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing, mon pas ngèdhing makè sè mèkol ètoro'aghi. Dhâddhi jhâ' dântè'aghi. Jelas. Tapè ca'èpon Imam Hatim Al-Asham, "Tajhizul mayyiti idza mata." Sè èpakon dhuli rabâdhi nèka mon la jelas matè. Mon ghi' ta' cè' jellassa matè, jhâ' kor pandi'i. Tako' abulu'us. Tako' padâ bân sè ètabiru. Orèng sakè' ka' mènta tajin ghi' lagghu dâ' iyâ. Mènta tajin, tajinna èkakan ollè saparo, ta' èabi' ollè saparo pèrèng. Tajin nèka ghi' bâdâ karèna saparo. Marè tajin nèka èkakan, pas mènta aèng, èberri', èènom. Marè ngènom aèng, ghu ta' pas matè. Polana matè bi' kompoyya ghi' bâ' katanèyan èpandi'na, hadirin. Èbung-robung bi' orèng. Èsèram ètoro' dâri sokona, kapan èsèram mowana pas mella', dhi. Pas ngoca', "Kemma karèna tajin ghellâ'." Mangkana ca'èpon Imam Hatim Al-Asham, mon èpandi'na, kodhu tahakkuk, kodhu jelas jhâ' matè ghâllu. Mon bi' rèng mangghâ'ân kan ètemmo jhâ' matè ta', Bu'? Kan ètegghu' raghâ, "Enjâ' kana' cellep matè rèya, ko'." Dhâddhi iyâ kan tandhâna mon cellep, mon odi'. Bâkal èngghi, mon ghi' anga' kassa', oh, anyar rè, ghi' arè, ghi' lo' tadâ', iyâ. Torot-torot ghi' anga', ghi' anga'. Bâkal èngghi kan èraghâ, èngghi, Bu'. Iyâ, tegghu' sokon, Bu', mon orèng matè kan tandhâna nganyep, ca'èpon, mon orèng matè nè kan, mon la cellep berarti kan la cè' matèna. Dhâddhi, mon la bâdâ orèng matè, jelas matè, maka dhuli rabâdhi. Sè nomer duwâ', ponapa kalakowan aghâr-aghâr nèka bânnè dâri lakona sètan, tapè tamaso' lakona lalampan sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "It'amud dhaif idza nazala." Aparèng kaangka' ka tamoy, mon tamoy nèka ampon bâdâ è tempat sè èsadhiyâ'aghi. Nah, ajunan nè hadir ka kanto, èsadhiyâ terpal sampèyan lèngghi, pas dhuli èberri'in nasè' bungkosan nè. Nèka tamaso' kalakowan sè èkaaghâr bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon tamoy nèka la maso' kaangka' èpakon dhuli parèngaghi. Maka mon tamoy nèka maso', pas bi' towan roma èparèngè nasè', pas èpondhut mangkèn bi' Bapa' Montasun èparèngè bungkosan, èpondhut bi' empèyan, èberri' rambutan, èpatadâ', èberri' jhâjhân karè pèrèng karè. Maka nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Idza irtahala, irtahala bidzunubi ahlil manzil." Dhâggi' ketika sampèyan palèman, karna ampon èdhâ'âr, maka dhusana Pa' Montasun bân kalowargana èberkataghi ka sampèyan. Dulat. Bi' sapè soro patadâ' jiyâ. Engko' mè' takalèro ngènom kèya ghi' buru. Padâ dulat, kok. Sapa? Sapa sè ngoca' padâ dulat, jâ? Ongghuwân. Mangkana, sè arabâdhi tamoy, tuan rumah sè arabâdhi tamoy, maka tamoy kapan molè, irtahala bidzunubi ahlil manzil. Maka tamoy nèka palèman kalabân ngèbâ dusana tuan rumah, hadirin. Dhâddhi mangkèn nèka, Pak Muntasun dusana bân kalowargana ghemmet adâ' sakalè karna ampon ari'-abri' sampèyan. Kèng dusana bânnè èkala' sampèyan. Saamponna dâpa' kalowar, fayulqa fil bahr, èbuwâng ka tasè'. Dhâddhi bânnè èbâghi sampèyan, karna mon dusana èbâghi sampèyan, makè engko' ngèbâ bânnya'. Dhâddhi enten bânnè èbâghi sampèyan. Kèng èghibâ'aghi sakèng dhâri bhâghussa orèng nèka aberri' ka tamoy. Sèra, Kèyaè Rabu. Kèyaè Nawawi Tamrin. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya, ya arusal, ya habibi, ya arusal, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblah. Sallallahu, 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 sallallahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mertung nèka. Nomer dua. Marè. Nomer tello' mangkèn. Kita. Tazwijul banati idza balaghat, termasuk kalakowan aghâr sè èkaaghâr bi' Ghustè Kanjeng Nabi, bân aghâr nèka bânnè dhâri sètan. Sè nomer tello', tazwijul banati idza balaghat, makabin ana' binè' mon ana' binè' nèka ampon bâlik. Dhâddhi mon binè' nèka sè langkong saè dhuli akaluwarga. Jelas? Mangkana, sè langkong saè, aslina mon zaman mangkèn, Ka', bânnè karo binè' makè lakè' langkong saè dhuli akaluwarga, karna zamanna mangkèn nèka ta' padâ bi' zaman lambâ', hadirin. Lambâ' nèka orèng makè la koca' wa-towa, ghâlânon, ghâlânon, ca'na rèng kona, orèng kona, orèng lambâ' nèka makè wa-towa dhu-budhu, ca'èpon. Artèna koca' budhu ko bânnè ta' tao ngajhi. Ka urusan lakè binè', lakè binè' nèka ta' onèng mon lambâ'. Èngghi napa èngghi? Maso' akal sampèyan mon lambâ' santrè nèka ngajhi. Asarèn è dhâlemma kèyaè. Mangkat lem-malem molè ghi' lagghu. Ngènep kon kèyaè nèka mon ca'èpon rèng Durjân èkoca' santrè mosengngan. Ta' onèng è mangghâ'ân mè' ènyamaè rèng-ghârângan pola. Santrè mosengngan nèka lambâ' kèlem ngènep è dhâlemma kèyaè. Kanca lakè' tèdung è langghâr lao', kanca binè' tèdung è langghâr dhâjâ. Langghârrâ tadâ' labângnga, lampuna petteng jhâ' la zaman kona. Mè' aman tadâ' pa-apa è dâ' remma carètana, Ka'. Mon mangkèn ta' nèngodiyaghi, hadirin. Ngandung è ko'. Sapa nyambit ngandung? Mangkana mangkèn sè langkong saè, kè'-lakè' nèka sè langkong saè dhuli akaluwarga, yâ nè'-binè' langkong saè padâ dhuli akaluwarga. Bi-lebbi zamanna padâ bân mangkèn, karna nè'-binè' nèka mon ta' dhuli alakè biyasana, mon ta' dhuli èpalakè'è bi' rèng seppona, ampo alakè dhibi', Ka'. Ghi. Bâjâ rèngan mangkèn nèka, mangkèn nèka lo' padâ bi' zaman kona, soal. Mon zaman lambâ' nèka, hadirin, napa ca'na rèng towa. Mangkana lambâ' nèka èkoca' zamanna ajâm. Ajâm nèka pètè' noro' korbi. Mangkèn zamanna ètèk, korbi noro' budhu. Mon lambâ' pola ca'na rèng towa cocok, makè ana' cocok. Mon mangkèn ta' bisa, makè ca'na rèng towa cocok. Enjâ' nè' ghântheng. Pala kakè sè lebur kabin kakè, Bu, èko. Ma' lèngko' andi' pa' duwâ' èko. Ghi' alagu, na'-kana' parabân mangkèn ta' padâ bân parabân lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi' makè la ghântheng ta'. Ghi' terrossaghi, mon atè la ta' kenceng, ta' bisa. Mon atè la ta' senneng, ta' bisa. Bhender, bhender. Kèng mon kadhung èkacocoghi dhibi', makè teppa' ka lakèna orèng. Adâ' pa TikTokan, è antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. È bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong. Niyat atè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngampo. Enjâ' mè' panemmo lagu papan tekaè, sapa sè aghâbây jâ sènga'. Mangkana sènga', tang lè'-alè', tang lè'-alè'. Kaulâ man ka'dimman pangajiân messen, Lè'. Mon bâdâ rèng lakè' akarep ka sampèyan, makè ta' andi' dhunnya, kor sè lakè' nèka santrè, abhâjâng, akhlakka bhâghus, jhâ' ghi' ya'-malèya', la mangkat dâ' iyâ. Mon karo masalah rezeki, Lè', mon karo masalah dhunnya dhâggi' bi' Allah èberri' dhibi'. Karna mangkèn nèka lo' padâ bân lambâ' zaman kona, Ka'. Mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', duwâ' partanya'anna. Tokang ngajhi Qur'an. Akhlakka bhâghus. Kan nèka lambâ' tèngghi. Zaman kona rèng lakè' mènta rèng binè', mon bâdâ sè duwâ', tokang ngajhi Qur'an, akhlakka bhâghus, ètarèma. Mon mangkèn bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', bârâmpa ghâjina sabulân? Èngghi, kan? Ta' bisa mangkèn nèka. Mangkana, matoro'a ka tang lè'-alè'. Kor la rèng lakè' bhâghus, Lè'. Mangkat. Rizki, Allah dhâggi' sè ngator. Allah sè aberri'. Jhâ' mang-mang. Anapa ghulâ ma' ngabâlâ sanèka? Kholil Yasin rè lambâ' pèttong kalè ètola' bi' rèng binè'. Pèttong kalè. Yâ, sapa sè endâ' ka Kholil Yasin, Ka'? Jhâ' bânnè ana'na kèyaè. Ana'na rèng tanè, yâ, polana karo kèng ghântheng ghulâ kan, ongghulâ dhâddhi mon. Cakopan pabiyar bi' ko' aghi marè. Ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng, sampèyan. Ta' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Ongghuwân. Ghulâ nèka ana'na rèng tanè. Sala ana'na rèng tanè, rèng towa padâ malarat. Ghi' apèsa'an rèng towa ghulâ nèka. Rèng towa lakè' ka Pontianak, rèng towa binè' akaluwarga polè pas noro' kaluwargana. Ghulâ èsabâ' è pondhuk. Yâ, alhamdulillah, ta' lè-molè. Molèya dâ' emma'. Bapa' tadâ', embu' tadâ'. Yâ neng è pondhuk. Mangkana ghulâ ca'na rèng Durjân kè' tabu' kè' cèthak tambâna mènnya' potè ko'. Noro' bapa' è dinna mangkat, noro' embu' alakè polè. Kalowar dâri pondhuk dân ghulâ taon 2015, hadirin. Kalowar dâri pondhuk nè ghulâ ta' andi'-andi' pa-apa sakalè, Bu. Roma ta' andi'. Akhèrra ghulâ amolaè 2011 aslina, sè mènta parabân nè. Alhamdulillah, mènta paraban, langsung ètolak. Ghântheng ghâllu. Yâ, jhâ' ghulâ lakè' ètolak, yâ mènta sè laèn. Mènta polè, ètolak polè. Mènta polè, ètolak polè. Sampè' ennem kalè, baru pèttong kalè nèka. Enten pèttong kalè nèka pahabhâkalan ghâllu. Oh, nyaku ta' ghâghâ' ca'na sampèyan. Abhâkalan, ma' paghellem sè binè', èjhudhuwaghi bi' kèyaè. Paghellem harra ca'na ghulâ, capo' bâdâ sè endâ'. Pahabhâkalan, alhamdulillah, ollè 6 bulân, mènta paburung, Ka', sè binè'. Ya Allah, ghulâ la karè andi' ngen-angen 2014, mon sampè' 2016, tang ghulâ ta' abinè, alakèya bhâjâng ghulâ. Yâ, sapa sè endâ' jhâ' rèng nga' nèka sadhâjâna? Wah, dhunnya ta' andi', ana'na rèng malarat. Mè' pas bâdâ rèng binè' endâ'. Marè nèka ghulâ, akhèrra terakhir ca'na ghulâ nè. Oh, pas bâdâ ghellem sèttong. Yâ, sè pas mangkèn sè dhâddhi binèna nèka. Bâdâ ro TikTok ro kan tokang sè raddhin ro. Mangkana ghulâ makè man-kamman akantha janda-janda, enjâ', Bu', ta' kèra abinè polè ghulâ. Sorry, yè. Aku tidak mungkin melukai perasaan orang yang pernah menerima saya dalam keadaan tidak punya apa-apa. Ongghuwân. Dhâddhi ghulâ mangkèn, sapora, sapora. Mangkèn ghulâ tor kadhâng bi', mon la kaonjhângan, nolè patabâri, Ka'. Pola kasokanna kalowarga polè, kaè ka'dinto bâdâ. Apa? Mon tek-kettek. Kèng kettek-kettek, iyâ. Ongghuwân. Mala rè'-bâri'eng nèka. Bâdâ rèng, ghulâ kan biyasa pidato akantha janda lagi. Ah, bâdâ sè SMS. "Beneran ya, pengen janda?" Iko. Kèng sanèka, Ka'. Ghulâ sè akalowarga apolè nèka lho, ta' dhâddhi sè masakè'a parasaanna binè ghulâ, sè narèma ghulâ lambâ' ketika ghulâ ta' andi' ponapa. Lambâ' Kholil Yasin rè ta' andi' apa-apa, yu, ta' andi'. Mangkèn yâ enten ghulâ bânnè kèng soghi, kèng alhamdulillah mangkèn. Mon ngakan ta' malarat ghulâ jhâ' colo' tabi' nang-mornang. Lambâ' ghulâ ketika malarat adâ' rèng binè' endâ', ketika mangkèn ghulâ, ya alhamdulillah, la. Seddhengngan, ya lo' soghi, cokop, ya Allah, èpacokop. Dân ghulâ ta' dhâddhi sè masakè' nè'-binè' dân ghulâ. Arapa? Polana nè'-binè' dân ghulâ nèka lambâ' siap narèma ketika ghulâ ta' andi' pa-apa, hadirin. Mangkana, sia-sia jhâ' pampenthongnga bân tisu rè sampè'. Jelas, jelas, iki. Jelas. Mangkana sampèyan, Lè'. Mangkana sampèyan nèka. Umpama bâdâ rèng lakè' mènta mon karo urusan dhunnya, jhâ' ghâbây masalah. Mon lakar bi' Allah ètakdir andi', lagghu' kapan dhâddhi lakèna sampèyan, bisa saja èpasoghi bi' Allah. Makè sampèyan mangkèn narèma rèng lakè' ghârâ-ghârâ amarghâ soghi, mon lakar ta' andi' rejhekkè, èpamerres pas èpaghemmet adâ' sakalè. Mangkana, amin kèya, sapa ngoca' amin, yâ? Èpamerres pas ta' andi' pa-apa sakalè, amin, èko. Èdingngaghi mon amin ghâllu, Bu. Mangkana ghulâ messen, jhâ' sampè' padâ bân nèka nèka lho. Mangkana, ghulâ lambâ' ketika ta' andi' pa-apa, adâ' rèng endâ', bhender ca'na rèng mangghâ'ân rè, mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, èko. Mon malarat tadâ' ajhelling, kèng mon soghi kabbhi ngako. Ya, kopa' tao apa kakè. Pon, jelas, jelas, ghi. Mangkana, dhuli alakè, Lè', dhuli alakè. Enten nongghuwân, nongghuwân. Nongghuwân. Jhâ' ghi' nya'-bânnya' pertimbangan ghâllu, kor la bhâghus, santrè soleh, ma' lè salamet, mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin, Allahumma. Ta' osa bur-leburan. Hadirin, ghulâ mènta rèng binè' nem kalè nèka lho. Ghulâ lakar la aniyat ta' bur-leburanna. Dhâddhi lakar la bâdâ sè lebur, dân ghulâ atotoran ka ghuru, èkasokanè langsung èentarè èpènta. Ètolak, iyâ biyasa ètolak, jhâ' ghulâ rèng lakè', jhâ' ghulâ mènta. Pola ètolak dâmma, nangès sè dâi. Iyâ enjâ' ko' lo' nangès, kèng. Aèng mata bung-rembung. Mènta polè. Karna mon pas acara pacaran ghâllu, Ka'. Padâ bân rèng andi' pao rowa. Mon ghi' ta' massa' jhâ' èpècè'. Lagghu' èpècè'. Para' middhâna èpècè'. Kapan massa' juburbur ta' nèng kakan, ta' nèko. Enten ghulâ, Bu'. Lakar la siap mènta, siap ètola' ghulâ. Ma'lè ta' bur-lèburân. Bâdâ sè èkasennengngè, langsung atotoran. Nèka ghulâ èkacocokin pènta'aghi. Ètola', mellè ghulâ ètola'. Sampè' binè ghulâ sè terakhir sè èkabin mangkèn nè, ghulâ sè ngabin, ghulâ ghi' ta' onèng ka orèng. Nè'-binè' tokang ka ghulâ. Èngghi, karna ghulâ ampon tar ka bengkona kèng kabâlâ jhâ' nèka bâdâ rèng binè'. Akhèr kor binè'. Pentong bi' ko' marè ghi' èngghi. Bhunten. Ta' napa carèta ghi, ta' napa ghi. Dhâddhi, akhèr ghulâ èbâli bi' kanca rèya bâdâ rèng binè' bhâghus, ta' neggu' HP, ta' toman kalowaran, na'-kana'na bhâghus, na'-kana'na bâdâ è pondhuk. Dan ghulâ ghi' ta' onèng ka orèngnga, Ka'. Ghi' ta' onèng ka orèngnga. Dan ghulâ langsung mènta, langsung bângal mènta. Kèng ngèdhing bhertha jhâ' orèngnga sanèka-sanèka. Arapa mè' ta' ajhâling ghâllu? Yâ, jhâ' ghulâ makè mèlè rèng binè' beccè', nè, kènè jhâ' ghulâ nga' nèka. Ghântheng. Akhèrra pèlèyan ghulâ sè pentèng solehah. Sè pentèng la èkèdhing bhertha bhâghus. Istihara, istiharana cocok. Acabis dâ' ka kèyaè, dâ' ka ghuru, ghuru setuju. Langsung mènta tan ghulâ, padahal ka orèngnga ghulâ ta' onèng. Onèng kapan la abhâkalan ghulâ bhâru onèng. Alhamdulillah, cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, du'aaghina. Sampèyan kè'-lakè' mon ollè binè mandhâr orèng binè' solehah. Sampèyan mon ollè lakè, mandhâr teppa'a ka rèng lakè' soleh. Bânnè nyamana soleh. Tapè akhlakka bhâghus, teppa' ka sè, waduh, sajjhâm lebbi, Ka'. Jhâ' lanjut-lanjutan, Bu. Iyâ, mon sè è bâbâ nyabu ta' lèca' è attas, rè. Iyâ, lesso. Sènga', Lè', mon bisa ta' osa car-pacaran, yâ, Lè', yâ. Sènga', mon bisa sampèyan ta' osa car-pacaran. Pola bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur, ta' osa lajânè pun-telponan, ta' osa lajânè amon-temmon, ta' osa lajânè video call-an. La koca', "Ka', mon kakè lebur ongghu, pènta ka tang rèng towa." Mon bângal mènta, berarti lakar lebur ongghu, Lè'. Kèng mon ta' ghellem mènta karo ngoca' lebur, jhâ' endâ' kala-kalè. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, Lè'. Kecuali engko'. Marempa', nèka sè cocok bân pembahasan ghellâ', "Wa qada'ud dain idza wajaba." Kalakowan aghâr nèka sè èkalako bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi aghâr, "Wa qada'ud dain," mon andi' otang dhuli bâjâr. Polana patè nèka ta' èpangghi, mon andi'. Mon ta' andi', yâ nyama ta' andi'. Èsoro modi' rèng matè dhâripadâ ta' andi'. Kèng mon andi', jhâ' tè'-dântè'aghi, ma'lè kaulâ bân ajunan lepas tangghungan. Sè nomer lèma' sè terakhir, "Wat taubatu minadz dzunub," atobhât dâ' Allah ketika kaulâ bân ajunan marè alako dhusa. Pon, lèma' nèka kalakowan aghâr bânnè dâri sètan, tapè lakowanna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, arebbhât mayyit. Sè nomer duwâ', ngangka'è tamoy. Sè nomer tello', makabin ana' binè' ketika abâli'. Sè nomer empa', majâr otang ketika ampon bisa majâr. Sè nomer lèma', atobhât dâri dhusa ketika ampon lastarè atobhât. Sèra sè ngalako ka'dinto, hadirin, insyaallah bhâkal salamet. Pon, abâli ka adâ' polè, mon terro salametta, ajâgâ hubungan antar manusia. Sè nomer duwâ', hablum minallah, torè jâgâ. Ibâdâ dâ' Allah torè kalako. Insyaallah, mon duwâ' nèka ampon èkalako, kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ, bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Hadirin, dan kaulâ ta' osa abahas almarhum Khalil bin Sakimar. Anapa ta' abahas nèka kaulâ? Karna Khalil bin Sakimar nèka ampon jelas salamet kalabân tandhâ-tandhâ mangkèn sè bâdâ. Amin. Anapa kaulâ ghellâ' mè' abahas sè odi' ma'lè salamet dâ' remma carana? Ma' ta' abahas sè sèdhâ karna nèka acara haul. Sè sèdhâ ta' osa bahas, kalabân èyakholi kadhi mangkèn, sè sèdhâ nèka ampon èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Kanjeng Nabi sè makon, "Irhamu mautakum bid-du'a awis shadaqah." Kanèserrè orèng matèna sampèyan kalabân èdu'aaghi bân èsadhâkaè. Mangkèn bâdâ kabbhi, du'a bâdâ, mangkèn sadhâka bâdâ. Bahkan ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan ka naraka meskipun kalabân sasèbâ' korma. Artèna, asadhâka sasèbâ' korma bisa dhâddhi dhânga-dhânga dâri naraka. Mangkana mangkèn bânnè coma sasèbâ' korma, sasèbâ' pèrèng sè èpatadâ' rèya. Èberri' berkat sampèyan dâgâ abi' ajuta'an. Mon sasèbâ' korma bhâi bisa macellep ka sè sèdhâ, maka mon sampè' abi' ajuta'an, bânnè coma cellep, gumèghil mangkèn. Jelas? Dhâddhi mangkèn sè sèdhâ nèka salamet, ayo sè bâ'-bâ'ân mandhâr padâ salamet kèya rèya. Kadhung-kadhung bâdâ karè fotona. Sè hadir mandhâr padâ bhâjjhrâ kabbhi, amin. Mandhâr padâ salamet kabbhi, amin. Hadirin, Sanaos sampèya ghâjâ', sapora bâ' ghellâ' sampèya ghâjâ'. Thank you, Bu'. Sapora. Yâ, kèng ngaposi sampèyan nèka lè ta' ngantok. Ta' langkong, Ka', tèngghâl khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ' ghâjâ'eng ka'dinto ta' osa bhâkta pèlèman. Sè pètto' sè èpadâpa' ghi' bhuru kènga'è. Duwâ', lakona Kanjeng Nabi. Sè duwâ', hubungan manossa bân ka Allah. Dhâddhi pètto' nèka kabbhina kènga'è. Jhâ' sakèng dhâggi' pas lakèna sampèyan atanya ta' entar. Apa, Lè', pangajhina? Pètto'. Apaan, Lè'? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Sajjhâm lebbi, Bu', pala korang ngonjhâng polè. Sapa mènta tamba jâ? Sè mènta bonus mon laghânan rowa ollè bonus. Ngonjhâng sakalèyan mènta bonus. Mon laghânan bân taon makè THR èberri' abi ko'. Ngonjhâng dâ'-adâ' bonus, bonus è ko'. Bânnè karo bâdâna makè modâlla ghemmet noro' mon dâjâna. Mayu akabin ghellâ'. Pon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.